Hello, ripengrang, ia angni gitalgipa video-na na·simang sakantikon rimchaksoa. Da·al chinga ia Nikseng Mandani channel-na chinga film kal·na gita ia a·palona re·baha. Na·simang sakantian ia film-ko niksona gita man·aigen. Na·simang namniko ong·ode, ia film-ko botni nibo, like ka·bo, share ka·bo, subscribe ka·bo. Gitalgipa mande ong·ode, re·bae dakchakaniko on·bo. Ong·aigen, ong·aigen, agat. Hai, one, two, start. Darang niko siknade, indake ringra mari dongo, ongnoma. Aga gale chingna, jame chingna ni, indija. Bai, bagan bai, nara, pulpukara. Anga tertang dikjaba. Ruram gembe yam geba. Dasinda halga masko. Hai minanga. Among sen talbama. Apek sera mera kong kusam patamwa. Dal chauri kong ba kudi majawa. Ya kan gitu. Aha, sera mera kong. Abi, abi, abi akan abi. Abi telo. Ong·aigen. Ia da·o mamagipako kam ge·etani gimin bia ka·onaimina charigipa dokna mengana. Na·simang niksona gita man·gen. Acha, oi. Ia, maibani borok timrangni anga sagar blik gawa tetam ngirim gangra, noma mang ujawa. Ini hat Tommy, aru mama uja. Uja. Nang kemai kakan pengan. Anga aku tak kenapa kan, kenapa kan ja. Aku tahun tuh ken yang akan kenapa. Kan sabar ya, nu. Acha, napa? First aku terang, first aku kata mama tahu katakan, bro. Angkona nangni mamako burana unai sunai gita nikoma niha. Anga aganchengna. Ia da·o chawarigipani ka·nange dokna manigimin mamagipaba panti mitingo Shillongo alamala skia dongbrana poraimina. Da·o chawarigipako biaba post raimina wara chakna minga. Na, nang. Bik galat bo. Mamagipa kerate man·genchim ong·oba chawarigipa sike biko gusongataha. Hello, ripengrang, ian chinga mamasa jeat ong·a. Rimna chinga da·alo film ge·sa kal·enga, na·simang nibo. Mo, chinga da·o ta·rakarena upload ka·atgen ne. Nim chinga da·oro kal·kugen, na·simang nie dongaibo ne. Sakantikon, bye bye. Ia da·o film kal·aoni chinga re·bapilengjok. Ia ubitisa dakgrikgiparang balna hampile da·o re·baengjok. Hi.